días, ¿cómo dormiste? Foul. Hola, gracias mamá, bien, pude descansar. Estoy súper lista para la gran presentación. Ese vestido era ideal para mi Ouch. pequeño. Te quedó a la perfección. Anda, cariño. Hoy papá y mamá te llevarán a tu gran presentación. ¡Qué emoción! ¡Vamos! ¡Wow, Nala! Estás Save. muy hermosa. Gracias, Simba, tú también estás muy diferente y muy guapo. Strike. ¿Preparados? En 5 minutos comenzamos el gran espectáculo. Foul. Sí, caballeros, hoy es un día especial. Queremos Strikeout. presentarles una obra de teatro llamada La Amistad Especial San Valentín, esperando que disfruten y aprendan el Ouch. verdadero valor de una bonita amistad. ¿Sabían que un amigo es alguien que cree en ti? ¿Te acepta tal y como eres? A veces conoces a una persona y Ouch. simplemente haces clic. Te sientes cómodo con ella, como si la conocieras de toda la vida. Los verdaderos amigos nunca se separan. Quizá en la distancia, pero nunca en el corazón. Safe. ¡Qué triste! No tengo amigos. Mira aquellos dos niños jugando y divirtiéndose. Y yo solo aquí. Ouch. ¿Jugamos? Save. ¿Sí? ¿Sabes lo importante que es el valor de la amistad y lo que influye en nuestra vida diaria? Por eso, si ves a una persona sola y triste, no dudes en tener Ouch. una mano amiga. Verás que su corazón se llenará de felicidad. Jovencitos, Strike. suelte eso inmediatamente. Strike. Strikeout. No puede ser, ¿qué hago? Soy la presentadora. Debo encontrar una solución ahora mismo. Ya sé, se me ocurrió. Strike. Cantaré. Nunca deseen el mal, deben amar su propia vida. El amor y amistad es primordial. Si quieres sentir todo es feliz, no hay nada que te frene. Save. Claro que sí, toma mi mano y... Strike. A un mundo donde no existen guerras. Strike. Sígueme y esa persona que quieres entrega tu Strikeout. Estoy decidida, el paso yo daré. Foul. Pasión enviada, quieres ser mi 14. Strike. Amaré en ti, amaría que dijeras que sí. Strikeout. Sientes por mí lo mismo que siento, entonces diré. Querido diario, hoy fue un día increíble. La obra de teatro fue un éxito total. Los bailarines, los actores, todo fue tal y como lo esperaba. ¡Wow! La verdad que hoy fue un gran día y sé que mañana me esperará una nueva aventura. Hoy me siento Strike. feliz. Parece que se detiene el tiempo. Strike. Es aquí, pasan los días y voy creciendo. Las estrellas mi camino guiarán. Ouch. Que no sé Sí. qué pasará, mi diario me escuchará. Strike. Strike. Ball. No, Chusa, somos los Save. papás. Hola, cariño. Soy yo, tu mamá. Hola, bienvenido a un nuevo video de Simba. Ouch. Vamos a convertirlos en bebés durante 24 horas en Avatar World. Y ya van a ver todas las travesuras y ternuras que vamos a hacer. Así que... ponle like si crees que este Strike. es el más tierno de todo Avatar World. Pégate like. Out. Hola, bienvenidos a un nuevo video de Simba. Estamos en Avatar World y el día de ahora, que no se imaginan qué, voy a estar cuidando por mí. Strike. Hola, Foul. yo como el Carlitos.
Strikeout. No, tuyo no. Mío. Anda vuelta en la máquina. Chicos. Nala, Simba, ¿qué está pasando aquí? Ball. Mi callito. ¡Eso es mentira! Strike. Niños, ustedes no ¡Este carrito es del pueblo! Ustedes no pueden estar juntos. Mío. No tuyo. Es de todos. Ya, vamos a darles biberón y a que se acuesten un rato. Creo que han pasado el día discutiendo los dos. Vamos, Nalita. Strike. Ya te voy a mostrar. Nala, aquí está el profesor de cuentos. Vamos a acostarte un rato para que aproveches de Ouch. escuchar todos los cuentos maravillosos. Strike. Mira, es que esta pelea que pelea con el otro bebé. Ya vuelvo, profe. Strike. Cualquier cosa me avisa. Ya, maestra, no hay problema. A ver, Simba, ¿ya jugaste? Vamos a acostarnos. Aprovechar que tu profesor de cuentos está en la habitación. No quiero comer, no quiero jugar Ay, Dios mío, mis lentes, mis gafas. Simba, ya, por favor, para. No quiero quiero jugar. Ya, debes descansar. Es normal que los niños pequeños hagan una siesta al día. Ay, profe, ya llegué. Traje este bebé travieso. Este Simba con sus ocurrencias me divierte mucho. Ya se durmió, profe. Dios mío, tiene muchas energías y se la pasa pelea con Nala.